dak nilitung Koloni Model Kongres Komite Official long nilitung press meet matela press korte ya tumpan people sini tum jopanan kok ma labang ini na tumpan si hekpin kecili kom lasi tumi tarik krisi Desember ceklo tarabasalong BJP atum Unity and Victory Rally kibialong nitum kisuman alam charvino dak olasan charvilong si ditum pide solang do karbiarat aben karbiang long do an atum phantamini tum ka Koloni Model Kongres Komite himpen isi lampar kipi asono jo lasi tumi gidam tang tarik krisi Desember ceklo tarbasalong Unity and Victory Rally along ni tunda Koloni Model Kongres matang tidak Koloni MSC constituency along penta BJP along ki joining atum do pusida paklangpon ni tum social media lo chiteglong lasi nilitung non towe totapani tum ahin hena polling session lape booth committee tum phan rong sarphani tum khobor chen lablo itum Koloni Model Kongres angkang ahim pen Koloni MSC constituency along pen bangke inut nata Kongres abang ku abang pi BJP along ke join dun buke la ke cobaya lang la sini tum pini dak press media ang thengno pen solang do karbiarat la pen karbeng long do an Kongres according to manta ning bidena pusi la so ning bilong le binang le pula solang mathasi ni tum press meet angnu banglo la si la sonak hak monon phi dame lapu Kongres amoni adak dun depitmen ke joining dun pu la solam ke people pedet sigebe pusi ni DGP tu mantan ni hin be chuni lo la si atumi meeting along munit ke pacetong ke la hello dak Koloni long bangke DGP meeting along ke ki dunji aning hang bang abe ko visitame alang le tum bang ration card ke ronji po men pen la pen ke runodoi ki amene klang tang atum benon ki klang ji atum mitame nang dunde meeting nang dunde pulo dante ration card nang thon energy runodoi nang thon energy pula hai ipu bensi rat atum pae itum dak Koloni homosti ke hidu kela ke duo joine amasi alang itum dunang ko lo bai dhot pen asai jogi pen dunang ko lo asi alang itum ning klar sat pele laso meeting lo kidun kali lasi sikson aksi rong asara mai phantame alang itum hang pon lo le hang etami kisumana rong asar phan ke BJP na join jun lo pon pamasi BJP amapla karagi ula sonda tolo amasalang itum mag o ditu rong asar besigi bang amasalang itum phan BJP amapla arba long le dalo lalo lasi non epang ke bangji tame ilitung press media lo tame ahok pet alam se itu paklang ponai peni itu mitame la sat ahok helang peni itu paklang pon pe peni itu kita paklang pon ki chok sidu betenan itu BJP hin ben tame itu pha nang kupon tame ase hala daga tame mane bangke belek asong pen mane independent pen mane kapre ka party pen ki bang si hoitu Kongres ni ke puti kasi krong do kokta hai ase hala bang ke ni itu along Kongres sekem abang ku kali ase ni itu pini press media athing lo bachene de kaduk abe solang do karbiara ba pulu ni homosti Kongres korte ingir phanta ba pen Kongres high command atum tame lada ning binang ne ni tum Kongres do thibla asini tu minuta tumi tarik 3 Desember ceklo laso rally lo bani tu mahin men ke ki joining do nawe asini lihin pen do bela press media phanta dani tumi chokha pen ke bang bot alam tum phanchoro lo asi nilihin pen pini laso press meet ke lan pensi intoni khobur kardok